Kouma pou kwi bomli ar lisou. Chek sa teknik la, bien sinp. Bon, toultan ler zot kwi bomli, zot bizin met de pomdamour ladan pou koup sa sale bomli la. La, seki nou fer, nou koup li a de. Koup tou zot bomli a de bout, swa trwa bout, trwa bout. E la, zot koup li sa longer la. Met delo bwi dan karay, met zot bomli bwi dan delo la. Met sa de pomdamour la ase bwi ansam ar li. Dakor? La, nou les li bien bouyante, ok, pandan 3 minit. Ebien, apre 3 minit, zot pran enn bomli ladan, zot tate. Si li vinn inpe mol, si pankor vinn mol, les li bwi. Si li fini vinn mol, tengn zot gaz. Mo trouv li fini vinn mol, alor tengn gaz la, retir zot bomli, met li dan enn resipian. Vwala. Get li la. Fini netway zot karay, met enn tipe delwil, frir bomli la. Li pa bizin tro frir, met tou ansam, bien vire. Dakor? E la, zot met zot pomdamour ladan, zot kraz li bien. Mete bien, zot met enn tipe delo. La, zot les zot bomli bien bwi ek sa lasos la. Met enn kwiyer masala, enn kwiyer edmi. Bien de kou. Ya, met enn tigit delo ankor, pa boukou, otan ase la. E kouma li vini. Aster, zot met zot lisou ladan. Koumsa, pa melanze la, lisou la pou steam. Bes zot gaz, pa met tro for, met zot gaz koumsa, aster, les lisou la kwi 5 minit. Ebien, apre 5 minit de kwison, get kouma li vini, li koumans absorbe la. Aster, zot vir zot lisou, zot melanz li bien. Rekouver li. Kwi parey o peti fe koumsa, 3 minit ankor. Apre so 3 minit kwison, zot met enn tipe diten ladan. Vir li bien, zot kari lisou inn preske fini parey. Met li dan enn dipin koumsa, manze. Li pa difisil pou kwi, bien fasil pou kwi sa, enn bon kari lisou ar bomli. Bon, dimoun alepok ti pe kwi dan sa sistem la. Bwi bomli la, ler zot frir li. Dakor? Ler bwi li, ler to frir, li pa santi. Aster, sa se enn kari alansienn. Si to anvi kwi li san delwil, to bwi li, dakor? To met li dan to karay, to les li griye enn tigit. Griye enn tigit, li pou kol dan karay la. Lerla to met delo. Lerla to vir de kou. To met to masala ek to organize. Li vinn san delwil. Me si to kwi li koumsa, so gou vinn inpe pli bon. Dakor? La, zordi, nou fer enn kari ki zot kapav mete dan dipin al travay, ant lisou ek bomli. Gramatin, mo madam pe dir mwa, "Kouma to pou al kwi sa la?" Mo pe kwi sa, mo montre li. Demin, li anvi kwi enn kari bomli. Si mo pa dan lakwizinn, li kone kouma fer travay la. Ala bann ki pla kapav aprann kwi. Si to anvi kontign kwi avek mwa, mwa se Mesi Danis Legrand Group, mo trouv twa dan mo lot reset. Bye bye, ciao.